matanitu, ina lemuru vanua koro, e sevusevu se tikai, mira na ciqomi ga e loma na rara. Na rara ni lemuru butuya ga mai, sa dau tadola tu na vanua koro me koya. A koya na lemuru rara. A koya na lemuru vanua. E dau dolavia na mataniwere taucoko ina kona ni bai vava, ina veimataniwere akia, me kidavaki ni ko Muru, me ciqomi ko Muru ina veigauna taucoko mira la mai. Ia ni sa tadu mai na ilala vakaturaga, lala ni matanitu, lala mai, veivatalako mai kei na veiwagane, i vua na tena, na Roko Tui Kiuva, na liuliu ni dua matanitu, Kovamuni, na liuliu, na Roko Tui Bau, ina siga vinaka nikua. Vuku ni matanitu ena siga nikua, taumada na vakavinavinaka ena veiciqomi mai vakayacori tiko vei keimami na lewe ni waqa ni matanitu e yaco tiko mai na dela ni vanua ena siga nikua. Bera ga ni dua tiko noqu itavi lekaleka, au via vakamacalataki keimami mada ga vakalekaleka, sa matata tiko vei kemudou na turaga Roko Dio mai Keyasi. Na wekamudou na lewe ni nomudou vuvale na turaga na Vunivola Tudei, valavala ni Prime Minister, ka tiko qori na pote. Au sela vata tiko mai kei rau na lewe rua na wekamudou lewe ni vuvale ena kena butuki tale tiko ga mai na dela ni vanua, na vanua e vakanananu tiko kina na lewe ni nodratou vuvale me mai vakayacori kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena veigauna sa tu i matada. Lakolako ni matanitu nikua e tiko mai na, tiko tale ga qo na turaga na iliuliu ni tabana ni veiqaravi gaunisala. Na, ni vosota, sega ni tabana ni veiqaravi gaunisala, na tabana ni gaunisala na Land Transport Authority. Mister Nesti Naceva, vukevuke ni Vunivola Tudei ena noqu valenivolavola. Tale ga qo na mata ni tabana ni veiqaravi ni matanitu ena yasayasa vaka-Ra, Braden. Tiko kei na tabana ni tukutuku ni matanitu. Au lako sara tu ga mai na ilakolako ni mai sikova na gaunisala qo me yaco mai qo i na koro, qo na kerekere yaco yani vei au. Au kila ni sa oti qo e dua na yabaki vakacaca na noqu a lakova mai. Au mani sega ni yaco sara mai ke, au yaco koso ga mai na otioti ni wavu levu ga me da cabe mai. Ena vanua au mai yaco kina sa oti tale qo na dua na yabaki vakacaca. Au sa qai mani sureti meu lako tale mai. Ena inaki ga meu mai raica na ituvaki ni gaunisala kei na ka o ni sotava tiko na lewe ni vanua ni bula tiko na nodatou yasayasa qo. Ni vakaitikotiko voli eke ena veika o ni dau sotava ena gauna ni nomuni veitosoyaki. E keitou raica sara mai vakavinaka, sa matata tiko vakavinaka vei keitou na bibi e vei iratou na taba ni gaunisala. Na gagadre tiko me baleta na ituvaki ni sala sa tu kei na kena vakavinakataki. Matata tiko vakavinaka vei kemudou na vei keitou kei na koro ni na tabana ni veitosoyaki kei na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu e qarava na sala, na wai, na livaliva kei na veitabana tale eso. E okati tiko me taba ni cakacaka e levu duadua na iyau e solia kina na matanitu me baleta na ituvatuva ni vakayagataki vakailavo ni matanitu ni yabaki qo. Ena dua na kena iwase levu ya na gaunisala. Ena iwase levu tale ga ni lavo ni gaunisala e lako tale ga ena kena saumi na dinau, vata na kena saumi na veicakacaka ni tagaunisala lelevu ko ra yaco tiko na noda vanua ena siga nikua. E dua tale ga na kena iwase ya e lako tiko na kena sagai me vakavinakataki na veigaunisala era sa tu, vata kei na kena vakaivolataki. E gona na vu ni keitou lako tiko mai nikua me mai raica se vakacava tu na ituvaki ni gaunisala. Au raica ni dua na sisi ni qele levu e tu kei na gaunisala lako sobu e Draubuta. Na ituvaki ni gaunisala e lako mai kei na koro e se levu sara ga kina na ka e dodonu me caka. Sa veitalanoa tiko mai kina ena lori, sa tiko na wekadatou qo Braden mai na kabani na Higgins. Ena vula mai qo sa na lako mai kina na, kila e dua na timi ni cakacaka sa na lako mai ke, na bulldozer kei na excavator, me vakasavasavataka mada na gaunisala tiko qo me rawa ni kakua ni voravora tu me vaka na kena ilakolako sa tiko. Taumada me rawa ni rawa kina na lori ni lako kina na draki vinaka. Ni bera ni qai ra lako cake mai na qereqere. Na qereqere na lako i ke, e vaka sa vakamacalataka tiko vei au o koya, na vatu qaqi. Na sega ni na lako kina na vatu mai uciwai. Baleta ni sa rui lumilumi sa qai sisisi, e. So, kena ibalebale ni na kila tiko ni na yaga me na lai kau sara mai na vatu mai ra. E toso tale tiko ga mai na nodratou cakacaka mai Kila na gaunisala me lai yaco mai ke, yasi vakalailai mai liu sa vinaka sara. Ko na loma ni vanua sa vo mai cake me lai yaco mai ke, na vanua qo ko e tiko kina vakadre, e tiko kina na dredre. Ia o koya era na qai lako cake tiko mai na cakacaka na kena vosa vavalagi na yacana na rehabilitation. Me rawa ni tosoi cake na ivakatagedegede ni gaunisala ya ki na dua na kena ivakatagedegede me rawa ni vakayacori ga vaqo. Sa kakua tale ni qai caka kina e dua na cakacaka levu me rauta tale e 5 se 6 na yabaki. Ena qai samaki tu ga. Ia o koya ena toso tiko mai vakamalua. Io, ena loma ni vanua mada ga qo baleta ni se leqa tu. Ena vinakati kina me caka kina dua na cakacaka vakatotolo, sa kila tiko qo Braden. We'll do something here with the team in around May, e? Ka ra dau nanamaki tiko ni kina, ni vosota ni vatu qo na ituvaki ni gaunisala na dredre. Sega ni dua na ulubale me baleta na kena mai na duidui ni gauna na kena mai veisolitaki na cakacaka qo ena ruku ni cakacaka ni matanitu. Itavi kece ga ni matanitu me qarava na cakacaka, e? Ia, ni sega niu tukuna ni dua na ulubale yani, dodonu me keitou, ni ra so era qarava, ra sega ni qarava vakavinaka, sega. Sa neitou itavi na qarava tiko na gauna oqo, ia me caka kina e dua na ka. Ia na ka ena caka kina me vaka au sa vakaraitaka rawa tiko vei kemudou na turaga na loma ni vula o Me sa na dou na raica ni sa na yaco mai kina na cakacaka. Vakabibi ni vakavinakataki na baba vata kei na ikawakawa, e? Au sa tuberi me lako mai ke, bau via, au sa doka na kena lako tiko mai na nomudou carrier tiko qo ena siga ni kona vulili qo ko tara na uciwai, e? Io, sa ratou kila tiko na timi, sa na qai mai vakayacori kina na vo ni kena cakacaka na loma ni vica na macawa sa tiko qo e matada, e? E ga na inaki levu ni noqu veisikosiko mai. Au raica ni ratou tiko tale ga qo ena taba ni cakacaka ni veiqaravi, na taba ni teitei ni susu manumanu. Au mai raica tale ga na nodratou loma ni tikotiko, kila ni yaco kina na veivakacakataki me baleta na Cyclone Evans. Tara beka kina rauta ni 10 vakacaca na vale na nodratou loma ni koro. E tikotiko beka e caka qo i Lomaiviti, Lomaiviti? Viti Levu, e? Qaravi kina na cakacaka vata tale ga qo, io, dina ni se bera ni yaco vinaka sara tale tiko ga vei iratou na sala. Sa kerei tiko vei au na gaunisala i cake, au sa tukuna, vakavinakataki mada qo e liu ni se bera ni qai toso tale e dua na ka, e? Ia, me ka na ka e dodonu mo dou nanamaki kina, inaki ni veisiko mai na siga nikua. Au kila ni tatara tiko mai na liga ni matanitu ena nodratou itikotiko. Kerea tiko kina na nomuni veitokoni vei ira na liga ni cakacaka ni matanitu na nodra yaco mai, na turaga Roko, na turaga PA, agriculture. O ira era tatara mai vei kemuni na tabana ni gaunisala me ra dau yaco mai me ra vakacegui, da vakavinavinaka vakalevu. Ena vosa ni sevusevu ni veivakadeitaki ni dola tu na matanikatuba levu na loma ni tikotiko me ra dau taleva mai na liga ni veiqaravi, e? Au vakavinavinaka tale tiko kina na neitou mai ciqomi tiko na siga nikua. Veivakadeitaki tale tiko vei keda ena nodatou itikotiko oqo ena vuku ni itavi ni matanitu. Ena sega ni veivakatorocaketaki ni na tiko ga na veigauna, sa dina ni dau bera na so na gauna. Dau levu na noda ituvatuva, ia sega ni veiraurau na levu ni lavo. Ia au nuitaka ni na gauna sa na yaco mai kina na cakacaka ni veivakacokotaki oqo, ni sa na rawa ni na vukea sara vakalevu na sala ni veitosoyaki vei kemuni ena vuku ni bula, vakabibi tale ga vei ira na luveda ena vuku ni vuli. Tiko na kena vanua i na koro, tiko na vanua veiwekani, tiko na ilakolako vakamatanitu e tiko mai na siga nikua. Nanuma e dua noqu itavi lekaleka vei kemuni ena siga oqo, sa vale kemuni.